Кюн ашхы болсун, джамагъат. Сизни тилегигиз бла бюгюн мен бизни акъылман тиширыуубуз, айтхылы тиширыуубуз, кёпню билген, кёпню сынагъан эгечибиз Джанибекланы Абидатха келгенме. Абидат, къалай айтайым, энциклопедиягъа къалай айтайыкъ? Ма бютеу билимлени бирге джыйсанг китапха, ма аллай бир биле болур деп мен акъылыма келеди. Алай болса да, кеси къошма деп сёлешеди. Ну, билгенин бизге аямай, билесиз да, ютубда къарайсыз, ютубда кёрюп да тилейсиз, Абидат бла тюбе деп айтасыз, сау болсун деп айтасыз. Бюгюн мен Абидатха сизни тилегигиз бла келгенме, ол не зат соруу бла? Абидат, учаны юсюнден. Не айтыргъа билмегенме, бир тиширыучукъ, танымагъанла, тиширыум, бир кече арасында меннге уча не затды, Байдымат, деп, къачан берилинеди, нек берилинеди, киеуге не сый тартып береди деп, ол соруу бергенди да, не джууап бералмагъанма, кече джукъумдан да айыргъанды. Андан Инстаграмгъа да джазады, Ватсапха джазгъанды. Ма иш этип келгенме. Аныча кёп адам, ол тиширыуча ким болгъанын да билмейме, билмегенле кёпдюле. Уча неди ол? Энди билебиз, къойну саулай биширилген, киеу келсе берилген. А не магъана бла? Не зат, къаллайды сыйы, аны бир ангылат бизге. Бурун заманда юйлерин да къуу этип, арбазларын да салкъын этип, рестораннга барып, ресторанда олтуруп, чай-пай ичип кетген адет болмагъан. Арбазда, арбазларына келген келинни юйге киргизтип, чыгъарып, ау джаулукъланы алып, биринчи ау джаулукъну тешген заманда ол тийреге, элге келгенине джаулукъ тешиледи. Экинчи джаулугъун алсала, ол арбазына, джууукъларына, тенгине джаулугъу тешиледи. Ючюнчю джаулукъну алсала, ол юйге келип, келин болгъанын черкип, алайын кёргюзтелле. Алайда тийреге, джамагъатха, арбазында, къартха да, джашха да, сабийге да, оюм да кёргюзте, адет да кёргюзте, намыс да кёргюзте, келинчикни къубулуп тургъанын да кёргюзте, ау джаулукъ алынады. Сора, андан сора, келин юйге киргенден сора, келинни джумушу этилинеди. Келинни джумушу тыннгандан сора эртденбла келинни биргесине бир къыз джёнгер келеди. Джыйын бла да аны бла къыз джёнгер болуп олтурургъа деп разы болуп тургъанла къалгъан этелле. Юч, тёрт, эр кишилеми болалла, тиширыуламы болалла? Огъай, джашла. Джашла къалалла. Юч-тёрт джаш къалгъан этеди. Сора ол джашла экинчи кюн оюн этедиле, джыйындан къалгъанла, ала оюн этелле да, чыгъадыла да. Ол арбаздан ол заманнга ол юйню иеси бир тауукъ бла бир гюгюрккюню хазыр этеди. Ол тауукъ бла гюгюрккюню магъанасы неди? Къыз сынамды. Ма ол тышындан келген джашла бу юйден къыз алыргъа боллукъду, келин алыргъа боллукъду. Къайдам, алайда келип тургъан джууукъларындан бир келинлик зат деп умут этген, а къалгъан а къыз джёнгер джаш деп айтылынады, ангылаймысыз? Не киши, а джаш деп айтылынады. То есть, къалгъан джашла да ол арбаздан кимни болса да къачырайым деген иннет барды алайда. Сора ол джашла тауукъланы, гюгюрккюню, тауукъну кесгенден сора, не тилин кесип алалла, не тырнагъын кесип алалла, не тюгюн алып джашыралла. Ну, бирер затындан бирер затчыкъны алып джашыргъан этелле. Не магъана бла? Ол чурумгъа ол къызны къаллай бир вниманиясы болуп, менден бу тауукъну алып къалай этип берликди деп кёрген затды. Сора къызла келелле. Ма былайда къызла сыналгъан этелле. Эте билемилле, джарашдыра билемилле, къалай этелле деп, къызланы сынамы барады ма былайда. Келинликни нёгерлери. Огъай, огъай, огъай. Юйню ичинден къызланы неге? Юйню ичинден къызланы. Юйню ичинден къызлагъа бериледи ол. Вот, ол уча къызлагъа берилсе, къызла. Учаны къызлагъамы берелле? Хо, ма ол тауукъ уча, ала, тауукъ да учамыды? Учады. Ол ала къызлагъа берилген заманда къызла салып гугуруккуну ары айландырып, бери айландырып, тюгюн, тилин, немесин, кирпигин, кёзюн, немечигин, кекелин, сакъалын, сакъалыны тюбюнде тюгюн, къуйругъунда тюклерин, барын да къарап, барын да къарап, алай алалла. Ма, значит, ол тюгю, бу тюгю джокъду деп. Не ючюн? Къарагъыз, юйню иеси джашлагъа кесерге бергинчинге дери къызла ол джаны сау тауукъланы, гугуруккуну сынаргъа керекле, хар несине къараргъа керекле. Артдан сора ала не зат алгъанларын билликле. Сора, андан сора къызла алып баралла, барын да сынап, джашланы къолундан алып баргъандан сора джырталла. Ариулайла. Саханнга салалла. Немени, гугуруккуну аузуна тютюн салалла. Юсюне, неме ючюн, тюклери ючюн соханны колечко, ууакъчыкъ, ууакъчыкъ узун соханны туурап, аны, неме, тиш ариулаучу таякъчыкъла бла чанчып, былай омакъ этелле. Тауукъну башына джаулукъ къысалла, къубулталла. Экисин да чёкдюрюп салалла. Сора андан Биширип сора сууда, не? Биширип сууда обязательно. Ичин алып атхан заманда ташторданны орнуна бир зат салалла. Ичинде джюрек бла бюрек ызына атылып къалады. Таштордандан бери хар нени ариулап бере алсала, ичине 9-10 бюртюк пиринччикни салалла да, ташторданны ызына салалла да, пишкеклендирип ызына салалла да, барысы да ичинде тургъанлай биширелле. Биширдиле, точно так же гугуруккуну, аны былайда неме, аш орнунда аралып, былайгъа да бир эт кусокчукъ, не бир затчыкъ ма былай салалла, биширелле. Андан сора, биширип бошагъандан сора, экисин бир саханнга салалла да, аны тёгерегине. Энди, былай къалай айтайым, чамлы, кюлюккю, хар нени былай, муну айтсала, муну айтырма деген, аллай къызланы ичинде аллай бир джити къызчыкъ болургъа керекди. Ол джити къызчыкъ, къол джаулукъла салалла. Ненча джаш бар эсе, анча къол джаулукъ салалла. Анча пачка тютюн салалла. Анча сернек коробка, не зажигалка салалла. Тройной или шипр, къаллай болса да, дух салалла. Бир коньяк шиша, бир аракъы шиша, эки-юч нарзан шиша зат, ол столну юсюн джасап баралла. И алайда джашла: «Так, къайда къарайыкъ, бу тюкню уа нек санамагъансыз?» — деп, тюгюн чыгъарады джаш. Аны орнуна ма къол джаулукъну салгъанма. Тырнакъны чыгъарады, аны орнуна зажигалкам барды. Къайдам, не затны алгъан эселе, аланы чыгъарсала, аны орнуна бу барды. Ну, конфетле салалла, зат салалла, тюрлю-тюрлю, тёгерегин джасайла да, ол себепден къызла муну бла хорлайдыла джашны. Джашны хорлайла да, джашла учагъа ачха берелле. Къайсы, ма бу тауукъ учагъа? Тауукъ учагъа джашла ачха берелле. Неден, къайдан алалла ала ол ачханы? Келинни кёре кирген сайын, къайсы да кирсе, ачха береди. Ма ол ачханы джашла, къыз джёнгер джашла, немеге, бир ийнечикни чанчып, анга джыйып барып туралла. Джумушчулагъа, билек сындыргъанлагъа, къобуз сындыргъанлагъа, ма ол тауукъ учаны этип келтиргенлеге, барысына да, если ол джашлагъа кирип, хычынла эте тургъанла, бир-эки хычынны алып, къыз джёнгер джашлагъа кирсе, андан ачха алып берелле. Къайдам, къолум сыннганды, джазгъыч бла кюреше тургъанлай деп, къолун джанджаулукъ бла чырмап кирсе, тиширыула, тылы джаза тургъанла. Анга да андан берелле. То есть, былайда оюнда бир-бирин кёргенде, бир-бирин таныгъанда, сайлагъан этелле, кимни къолу биледи джукъ ишлей деб. Джукъ эте билемиди деб сынамгъа салыннганла боюнла. Энди кюеуню учасы. Кюеуню учасы. Къайсы кюн салынады ол? Келгинчи, ол къыз джёнгерле кете салынады. Ма ол учаны неме этиб бошагъандан сора къыз джёнгерле кетдиле. Андан сора ненча, кеслери къайдам не айтханла, ненча кюнден келликбиз дегенле. Келелле, олтуруб кетелле. Энди кюеу уча. Кюеу бизге кюеу болгъанына къууаныб, бир арбазны баласы бир арбазгъа джаш болуб келгенине къууаныб, къурманлыкъ этилинеди. Уча къурманлыкъ малды. Сый бериу кюеулюкге. Кюеуге сый бериу, кюеуню ма кёрюрге чакъырабыз да, къолун тутайыкъ, танышайыкъ деб. Ол себебден аны аллында къой къурманлыгъыды. Биз аны сау бишириб, ичинден сохтасын, джёрмесин этиб, ичине тизиб, къайдам, башха затларын да, ашын затны этиб, ичине салыб, ичин да толу этдиртиб, ол кесилген, джырылгъан джерчиклени да неме бла, шампурчукъла бла, ары агъач шампурчукъла бла тигиб, зат этиб биширебиз да. Биширгенликден сора да ма алай юсюн тюгю себебли неме бла, сохан бла джасайбыз. Андан сора сууун, ашын салабыз, конфетин, пряникин салабыз да, биз ол учаны берген заманыкъда биргесине тенглери бла экинчи кюн мени уа къайынларым мени да сыйладыла, тенглериме да мени башымы энгишге кёргюзтмедиле деб, ма алай айтылгъан, танышхан. Ол да бир лагъымды, джашла, тенгле, къайынларым аманла тюлле, учхара тюлле, адетни, намысны да биледиле, адетде, намысда да джюрюйдюле. Къыз аллыкъ, келин излерик барыбызгъа къарагъыз деген шартды. Сейир. Бурун заманда бюгюнча чыгъыб, анда-мында танышыб, сирелиб танышхан адет болмагъанды. Тойлада, оюнлада хар ким бир-бирин сайлагъандыла. Сёз ючюн, той бара тургъанлай, кюбюрчек оюн богъанды, джюзюк оюн богъанды. Аллай оюнлада хар ким бир-бирин таныгъан этгенле. Абезекге тутсала, бир-бири бла танышыб, сёлешген этгендиле. Абезекни тюз тепсеу неме этеди, анда тёгерек тепсеу ауушдурады. Алай этген заманда бир-бирибизни кёрдюк да, таныдыкъ да, бир-бирибизге уа сайлагъанбыз деген немеде болады ол бары да. Бары да не ючюн этилинеди? Бары да арбазда къызла, джууукъ джетген къызла, тенгле, тойгъа келгенле, кеслерине кимни болса сайласын деген шартлалла. Бюгюнлюкде биз ма бу иги адетлени, ма бу сыйлы адетлени, ма бу аламат адетлени къоюб, баш тёлю немеге, рестораннга кетиб, ресторанда бир юйню ичинде онг къолунгда кюеу, сол къолунгда келин, экиси да бир-бирин кёре, къыл-къыл-къыл дей, джашны киргиздиле, къол тутдула, къызны чыгъардыла, ау джаулукъ алдыла, и аны бла сора неме болмады да къалды. А сени тийренгде, тийренг, ма энди тийреге къарайыкъ. Сени бир кюн бёрю чапды да малынгы къырды. Ким чапды сеннге? Хоншунг, тийренг. Не юйюнг кюйдю? Ким чапды? Хоншунг, тийренг. Суу басды бачхангы, ким чапды? Хоншунг, тийренг. Элинги ичинден адамла. Ол сеннге кюн сайын салам бериб джюрюгенле уа къайда къалдыла? Хар ким кесини арбазында къалды. Ма аллайдан эсе, ким да болсун, мен ангылагъан бла, арбазында тоюн да, къууанчын да этсе, къаллай кюн да болсун, кюннге кёре хар ким да кийиниб келе билликди. Кишини да кёлю да къаллыкъ тюйюлдю. Къызла да, джашла да джукъгъа юренирикле. Ну, барабыз биз рестораннга. Къайда кёресиз учала? Къайда кёресиз къызла джукъ къол затны кёргюзтгенле? Или аны бла неме этген, «Хош келигиз» деп, киеуню эшигин джапхан, воротаны эшигин джапхан, къызны ызына бермейбиз деп эшик джапхан. Къайда кёресиз сиз аллай затланы? Ол намысда, ол сыйда, ол адетледе келген затны джукъ кёремисиз? Огъай, и кёреллик да тюлсюз. Мени тилеп айтырым, джамагъат. Ата-баба халы тюймеге ыйлыкъмайыкъ. Ата-баба миннген атдан тюшмейик. Ата-баба джюрютген намысны тутайыкъ. Алача той ургъан къашыкъланы къолгъа алайыкъ. Ашасагъыз да, Аллаху Тагъала ашыгъызны халал этсин. Биз да атлагъан джерибизде «мен аны баласыма» деп айтдырырча, махтанып айтдырырча. Насып барынга, насып. Амин. Барынга да Аллах берсин. Сау болугъуз тынгылагъаныгъызгъа. Аллах разы болсун, Абидат ханым. Мен билген.